Lakini nigo abana ba Nyasae nabo ekonyarekana, nabo ekonyarekana abare rogoro na maate ne chinsemo chionsi, igo ntaete koira chidakika chinke goteba, nabo egokora ki? Ekonyarekana. Oise kobeka eng'ana eyio ase egesongo, iga egoteba it is possible ase baria bachete class. Nabo ekonyarekana ase obogima bana ba Nyasae, nabo ekonyarekana ase obogima obo onyuome, erinde okore enyangi, tokora, ogende esukuru, togenda. Nabo ekonyarekana mochake enyuomo, kamwachakire buna omokungu na omosacha, abana babore. Nabo ntori amo. Abe gokora gento ki? Abe gokora gento ki? Nabo ekonyarekana abana babore ase enyomba. Nabo ekonyarekana otakabamura onyore abaiseke naende omomura akore naende ogokora emiaka etano akwe. Abe gokora gento ki eke? Abe gokora gento ki? Tekonyara. Nabo ekonyarekana oiborwe nabaibori bonsi, ekero mwanyorire ebinto abaibori barare ase omotienyi oyomo, erinde erinto eyio esikwe. Abe gokora gento ki? Abe gokora gento ki? Abe konyarekana. Nabo ekonyarekana oegwe oboemusi emiaka etano ekoera, nabo ekonyarekana orusigwe ororo nondaire. Abe gokora gento ki eke? Ekonyarekana. Ekonyarekana. Nabo ekonyarekana oiche korandia amatanga, naende buna kwarorekana, nabo ekonyarekana oche ayio. Nabo gento ki? Nabo ekonyarekana. Nabo ekonyarekana omwana oo omomura anyuome omokungu buna anyuoma ng'a nanyuomi, moetane pi mpaka okomoetania nomwana oiborete. Abe gokora gento ki? Abe gokora gento ki? Nabo ekonyarekana oibore abana barare oyomo ase oyomo, otigare buna omoiseke otasogete. Abe gokora gento ki? Ekonyarekana ase. Ekonyarekana ase. Nabo ekonyarekana abana bagongorobera rwang'ina. Erio bakiina buya, bakonyuoma, baetana pi, bakobuna echae, bakobuna gento gete, bakobuna chiombe, omoerio bakenyana bakwe. Abagokora gento ki? Ekonyarekana ase Ekonyarekana ase Nabo ekonyarekana omwana asoe konywa amaru, anywe amaru, asoe chisigara, asoe kera egento, omoe ririmi risaroki, omwana oyio akore gento ki? Nabo ekonyarekana osome buya, otware amasakara buya, tonyore egasi ase ense yaito ya Kenya. Nabo ekore gento ki? Nabo ekonyarekana. Omwana ominto Nabo ekonyarekana otake omospeaker, nabo ekonyarekana toegwa, nabo ekore gento ki? Nabo ekore gento ki? Nonya ekeria otakageretie ekoti enache, buna bateba, nabo ekonyarekana enache buna nonya naye otakagereti. Nabo ekora gento ki? Ekonyarekana. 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 Nabo ekonyarekana motebigwe abang'ina buna mokong'a iga, amache nkobabekera, bakanyomba, ba- yaani buna ogoonchoka iga, gwatacha amache, buna ogoonchoka iga, gwatacha amache. Nabo ekonyarekana mochore obomusi, naende mobe abataka pi, mpaka emiaka etano ere, mpaka monyore naende omonto omokama. Nabo ekora gento ki eke? Nabo ekonyarekana abanto bare ekanisa bagotera amo, batari gokwanani, mpaka bono buna nkorandeire. Nabo ekora gento ki eke? Naende nabo ekonyarekana. Omonto agende korwa amatanga aye okogechete, egekora tomoete ribaga akwane. Egekora gento ki? Bono tiga nagosabere ribaga. Tari bonsi bare gokwana, tari onga ore osieke amatanga, naende Jumatatu nayande, onye tokwaneti iga, otwabere, noche okwane aria ande. Gaki tomosabereti ribaga? Konyarekana yangi aria abanto bonsi bakwana? Bono aye tiga kona koenda, gotagete gosaria enkoro, ng'a ting'airi matanga, tamanyete ng'a intwe nabaime, gaki oyo isiko norori ochaka. Tari bo gaki. Eh gaki tari bo gaki. Ndararue usiku ocha gaki. Abanto bonsi bacha koba kirori ng'a ongoro orarire bonsi pi nabang'o bare. Igo abana ba Nyasae. Bono igwa, Nabo ekonyarekana osomie abana, omwana agende ng'umbu, tonywa esukari yaye, mpaka okuntindeku nonya namatango ao tacha. Omwana oiborete korwa arari endagera. Aye okore gento ki? Nabo ekonyarekana nyoko biara akwarigane, baba omwana one karibu, mokamomura namo, mogokora omotienyi. Nabo ekonyarekana mokamomura komorokia. Nabo yakora gento ki? Ekonyarekana. Nabo ekonyarekana abana abaiseke bakiine buya bagoika igoro bange chisigati batara kobeka chiruru. Nabo yakora gento ki ekebe? Ababonye barabwo mbarabe mbagancha. Lakini ekero omoiseke airire chisigati pi, agokora esigati yaye okorwana ebinto bikomobura. Erio batebe kende nkeiyo, bono ne chirongo tokobeka, erio togoika nabasacha, na begokora gento ki? Abang'ina baminto, Nabo ekonyarekana engaki eyemo, omogaka okorosete inchera, ogatigera kerasi so, okanyora nanyoririe. Nabo ekonyarekana iga, mokonyora abana babere batato, nabo ekonyarekana akobekeranie. Nabo egokora gento ki eke? Ekonyarekana. Ekonyarekana. Abagaka aba baisaransete insa. Chisuti ne chitaai buna ebimame, nabo ekonyarekana goetania aye, naende namenyete ase obobe bw'ase. Nabo egokora gento ki? Aba nabwo orabe tomanya kore moyo, tiga arakwa, aria okomanya gakonyora nkorara are ase gete. Abagaaka baminto, nabo ekonyarekana tari konyora ase bwebachete rituko erimo, onye Kristo tarachicha, abande baria otigete seito, nabo ekonyarekana otararara, bachiche bwango, ense yonsi emanye ng'a abana bao mbare bobasi. Mochakano ishirini na moja fungu lake la kwanza. Nde naro orasome gose? Nde naro gose ore omwango ase ogosoma gose? Mochakano ishirini na moja fungu la kwanza mpaka ebuku yane nere abwo. Nde naro gose orakwane gaki omanyete gosoma bwango ake? Hmm? Ah, mbuya mono sokoro, mbuya mono sokoro lakini speed yaito egonkonya. Asante mbuya mono thank you. Tagete konyora esipidi erankonye ake, gose ngesomere bono. Mwanzo ishirini na moja fungu la kwanza. Erio Omonene akarigereria Sara. Erio Omonene akarigereria Sara. Erio Omonene akamorigereria, bana ba Nyasae, rogoro na maate. Erio Omonene akamorigereria orori, Sara. Akamokorera buya buna konya amoriereire eira. Ogoteba amina nere gasome gusika, akamokorera buya buna konyora amoriereire gento ki. Abwo mogochia ekanisa, Sara namenye emiaka emenge atari na gento ki. Erio akaba nkorera are, na ekero engaki ya Nyasae yaika, akamororera amaya, akamorigereria, agateba, Sara, buna nariete eira ng'a goetera ase aye na Abrahamu abanto bonsi mbasesenigwe, akamoa omwana okorokwa Isaka. Barenge bare gosaba ng'a enchera eyio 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 babatotuba, enchera eyio yarigererete Sara na komokorera amaya, arigererie omwana okorokwa James. Na mokamomura omwaye omonene ogotigara enkiige, na abana ba Onkoro na omonto oye osirete, barenge bagataba ng'a Omonene abarigererie, abakorere amaya buna akorete Sara. Igo bakaria okoimokia amaene ore nonya ekanisa nkwana gochia. Omonene abarigererie, abakorere amaya, lakini tari igo rioka, nainwe kamoramorigererie Omonene, momotamere Omonene, momosemerie Omonene, Iga abana baminto ninche nkobateebie, Tata ondusire korwa ase obotaka obwere, mpaka naikire korwa 86, ntagete kobateebia ng'a chiagusia ominto korarigererie Omonene, Nyasae goika akorigererie. Koramwange Omonene, ninkora nsabe ng'ende, naye bado utabaki kusumbuka kwa miaka yako yonsi. Koramorigererie Omonene. Erio akamoa omwana. Bono oigwa ki? Yaya isaransa aye baba tindi buna ogochanda. Soma aye isaransa. Mm. Sara akaba morito, Sara akaba morito. akaiborera Ibrahimu omwana omoisia Akaa Ibrahimu omwana omoisia ase obogotu ase obogotu bwaye. Ase engaki eria Eh. Nyasae amotebetie. Eh, etagete ogende kianda. Inche ekero engaki yaigete Sara nanyorete omwana. Ekero Sara akanyora omwana aria ogosoma ebuku emiaka ere arenge. Ing'ora omwalimu biology oramotoenekerie namaene a woman of 90 years nabo akonyora omwana. Ng'o? Mwalimu ki ochiete college gose university iga? Ng'o? That a woman of 90 years of age ing'a akamoria oborito ebeti engikianda gaki 90 gaki 90 90 gaki 90 90 90. Onye Omonene ore noboene nekeene nokonyara gw'okoigora enda y'omong'ina one inki? Nyasae nanyare korenda abana na abachokoro babo baria batigaire? Nanyare? Efamiri eyio ekagoka. Omwana bw'ogosesenigwa agakora gento ki? Akaigwa. Namba kianda bao. Korende Sara Bono akarora omwana oria bwa Hagari abwo bono nonya ekebungo eki kiogochaka gonkoneria. Bono buna inche omorandia abwo gegoika oo bono, gokoigwa buna ntaigweti. Naki gwateba? Korende Sara Korende Sara akarora omwana oria akarora bwa omwana bwa Hagari, Omomisiri, oyio oyio aiborerete Ibrahimu. Aiborerete Ibrahimu. Igo Isaka ataracha, omwana onde nareo? Naki atogete? Eh? Kumbe Sara nabwate omoreri eh? Eh? Naende ekero batebana sana, Sara nere ogotebia omogaka ng'aki omuse, ndoche ng'a nonya ne chinda chia Nyasae chiakora gento ki? Chiatobanire. Bono Nyasae ontangire emiaka yane, inche tinkonyora mwana. Aye bache nomoreri, erinde riamatoke akore gento ki? Atoke. Thank you so much. Emechando, omochakano bw'ogotakwanania ekenyoro. Omochakano bw'ebitina bi'abakaromwa, omochakano bw'abagaaka na abang'ina, na ebitina bire ebinyoro mpaka nonya nebi'abagambi bakobaga bono iga. Ntagete kobaena keri ntaragenda abana baminto, inche nomobasi, noo ng'iboire, noo tata achiete Nyaribari, akareta mama bobasi. Bono inche nomobasi bono, inche. Emechando ebwatete ebinyoro, Mwanzilishi abang'ina aba eh, nonya babegete chiuniform iga, aba ekero bachakire gotera, ogokaga ng'a mbono mambia bare igoro, bono mambia iga bare igoro gotera, bacha. Erio Sara akarora Sara, Sara, naende nere okoiga Abrahamu nigo aire omonto tinge nomorembe. Ekero Hagari aiborwa, na Sara oichire oiboire omwana. Bono na okaba akona korisia, Sara akarora Aga, Aga, Ismaeli ogochecheria omwana oye. Amang'ana ayio akayancha. Ninto ase engencho chinsa chitaiyo. Sara agacha mpaka ase omosa, immediately agacha mpaka ase omogaka oye. Okamotebia ng'a esukari iga ere igoro omogaka, esukari iga ere igoro. Amachani iga are down. Morembe toiyo oratoke enka eye, onye omoisia oyo, moisia ki omanyete? Isimaeli. Nang'o? Naga. Onye bakogenderera kobera iga iga buna inche Sara nde moyo iga, tekoba. Igo ng'aki gwataka gotebia? Yaya, aye moseri nindi ebi, onye gotagete omorero, kora gento kende, moseri. Baba ombwati ase narikire, Abrahamu ogochia koigwa ng'a moseri, ee. Ekero gwantebetie ng'a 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 gwansa atari abamalaika ng'a ng'a nkarokwa nainche tata, ng'a ng'a ah. Maete naki nateberia abagaaka ase engencho oyomo obo, Iga iga buna Tata Nyasae atararugora nabamalaika baye. Aria ase okona kwebacha, my friend, rituko erimo ngokagore ng'a mbotuko, aki boria onyore ng'a bwakire koroo. Koroo iga. Eri naende buna ondari korwa ekwaya, bwomete opa! Erio ense yonsi etebe ng'a abakoro nabwo bakogenda raria chikanisa. Abasee, okonarete goisera korwa magega nonya amatanga, nonya emagega yaino amang'ana tari buna nkobapima oborombe nkobapima. Gose gose bono nainwe mbuya are? Gose bono nainwe nare moyo? Ei moseri, aha. Mwakoyia okobori moseri? Ee. Yaya. Namba ere naikire ase abwo mokobwata amariko aya. Namba ere ngande. Namba ere naika mbwate roho bono. Eh. Mbuya mono magokoro mbuya. Ring'ana eri tiriamobwenera orosi. Ibrahimu, bana ba Nyasae. Ing'ana eri ndiamobwenera Ibrahimu, bana ba Nyasae, bakaba murabongoro, noa abaibori baino bakwa babatiga aba. Moise goonchora ebirengererio korwa eng'ana eyio nonya Nyasae tarakora gento ki? Takomogoka. Mokomwenga oyo narosirete, abere abwo nomomura omonene, erinde egesaku ki'ongoro gekwane ki? Na Nyasae nagoseni baba, na abana bao onye baroo. Omwana otigaire okorokwa okorokwa James omoke, karamotunyane Kristo, babwaterane abana ba Nyasae, egesaku ki'engoro ngesesenigwe, nkererete, na abanto bonsi batebe ng'a amaene, rora omochie bw'ongoro abaibori bakwete kare, abana baye bekire korora egento ki'eke, babeire omoyagana wa Nyasae. Nyasae agakonya mokongoro na ongoro, akaigora chinda chiabo akabaa abana, naki naigwe mogoteba ng'a ase abaiseke bachietwe chikwaya chiakorwa gento ki'eke? Kera ekanisa abana ba Nyasae, buna abagambi baito bakwana, Nenda kanisani mwabudu Mungu. Genda ekanisa, nochia okore ki? Nochia obe omong'aini? Nochia otware chigari? Nochia okore ki abana ba Nyasae? Gari tegokoira ati bori borere bwao borere aro goika otare nokogoro mpaka oborere bwao. Tinagoteba. Nochia obe omong'aini? Obeke amang'ana, nochie otambe buna chiema echi. Tokorora mambia Chumamosi, twensi pi okonyara tobwatane ogwokorora rero chuma. Onde taiyo akiboria oroche mambia. Nonya nabachachi baria baisaransete ase supreme, baroche mambia. Rituko baroche, ndire ri'eri? Today. Naye buna oisaransete aro, nainche buna ninsaransete aa, naye oria ore rogoro aria. Kende nkeiyo. Nobarira akebori botuko goika twokie etaya tomanye koba ase ogochia korara gochia. Buna agoteba. Nabwo estonti noyake amaguta buna ore eyake, notara bosa baba, inche nagotebia ng'a batarire bosa omoerio batindekire. Omorero ore. Bw'ogoika omorero oro. Eki bono gose bono. Tatimaeti rende iga basore mbamaete. Sulemani iga akorokwa omosomba o Nyasae, naende orokwa omwana o Daudi, iga akorokwa the wisest man ever in the Bible, omonto omorweri kona abana ba Nyasae. Onye ne chisemi chi'ense eye Sulemani was learned. Onye nebinto bi'ense eye Sulemani alikuwa nayo, onye nebikombe nyomba mwa Sulemani bi'ogosaria egondi, onye nabakungu elifu moja, tari oria obwate oyomo okogoretie mpaka okoigwa ng'aki ng'ai koragende korarare ewiki eyemo omanye gocha. Elifu, elifu eyemo. Amatuko naro iga tobwate enaia 365. Abakungu mbarenge Sulemani abwate elifu. Igo nemiaka erenga tokora Sulemani arare kero kera enyomba rimo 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 rimo, emiaka erenga, emiaka ere igoro. Nyuma y'ogokora ayio onsi, Sulemani akarika abana ba Nyasae, agateba mbosa, naende mbosa, agateba nkarora iga, ebinto bionsi mbosa, naende ing'aki, naende mbosa abana ba Nyasae, ni kama kufukuza nini? Upepo. Ebi bionsi ogokora my friend, bakorire baetokire. Daudi iga agoteba ng'a ase emiaka bono namenyire, egento nganeti Omonene one nekemo, onkonye menye ase enyomba yao amatuko onsi pi y'obogima bwao. Gaki nonya kwarakorire, nabo naye okoratenena goteba ng'a nainche nomosacha, nainche nomokungu nainche narakorire. My friend otarakora mbarabwo bagotang'anerete. Ira ng'ora, genda ekanisa lazima. Genda ekanisa abudu Mungu. Bana ba Nyasae, amang'ana y'omosonto gwacha, buna abagambi bateba rero amakweri iga are oromba, tokwana mambia gose gokibora abana ba Nyasae, abaibori baito, abagaaka baito, tiga amang'ana amange, abana kabaye bairire iriga, bae ebinto ebi, bae ebinto ebi, batigire bachoke ng'a yabera gochia abwo, yabera gochia abwo, yabera gochia abwo, ntori kogotindeka nemete. Sulemani gagoteba ng'a mbosa, naende ng'a nimbosa. Abanto bande ekero mwanyorire chibesa, mwange ekanisa. Ekero Nyasae abaire ebiro, mwange ekanisa. Ekero mwakorire mwasukire chiato, mwange ekanisa. Bono buna bono nabo arakoborie omuse, buna ore iga, kende nkeiyo obwate, okonyora mia echilifu ibere, nyora abaisiko wiki mbili. Akibori toragochora obe mca, akibori nokore egepindi otaraba. Onye omuse ogochandete mpaka ekero motabwati kende, mokwerete enchara ime. Lakini manya ekero aria chibesa nabo akoragenda akabwika. Naki oroche araagwe obospeaker bwe county my friend. Ngochia ore koimoka ika. Onye ore omokungu oyio ochaete, takoreti gento ki? Ogotigaire abana. Abagaka na abang'ina, abana baino mosemereti, abande bare chinsao ao, naende batamomanyeti Kristo, rituko erimo nkobekwa are buna ekao without value. Korwa Canada. Abrahamu agateebia omogaka omong'ina oye, Bwata omwana, bwata erimaache, bwata akamogati, kora gento ki eke? Erio Abrahamu akoamoka arie ebinto ebio, Abrahamu omotaka gose omotenenku? Bana baminto mbuya more, was very rich, omotenenku bw'abana ba Nyasae. Inki ntagete korandia? Emambia eyemo ensoko yago y'amache nekore gento ki eke? Nekame. Otakonyekorera emeremo etarakama. Abana b'ongoro mbamaete ng'a rituko erimo ntotari na gotindeka ng'ina, naende ase emete emeke, naende tose totindeke inse. Eye Buna batamanyete, naye tomaete mambia ekero akore gento ki eke ekerakobere. Aria ase tosemeretie, omobunge osemeretie, omochumba osemeretie, omogabana osemeretie, omoMCA osemeretie, emambia eyemo, ngokagore ng'a ninki nkobekerwa, ninki nkobekerwa, buna omogambi ateba, babeke ang'ao. Akobeka ang'ao bono, mochake ebiina buna bono ebigendererete. Nabo ekonyarekana amang'ana otakagerete akore gento ki? Akonyore. Nabo ekonyarekana omwana oo afe, nabo ekonyarekana omosacha oo afe, nabo ekonyarekana omosomba oo afe, nabo ekonyarekana abaibori bao bonsi bakore gento ki eke? Barabe abana ba Nyasae. Inawezekana ase obogima nabo egokora gento ki eke? Nabo ekonyarekana abaibori baminto, nabo ekonyarekana mokamomura oakwanga goika ogokwa. Aria aye omotang'ani mbangetwe. Bono akamoa omogati, akamoa na amache, akagenda. Ng'ai ring'ana goika bono? Igwa abana ba Nyasae akagenda akana koong'anya ase erooro ya Beeri-Sheba. Igo omokungu otabwate nonya nsoro, Abaibori konyora bagakura, there was no hope. Akagenda akana koumanya nomwana ekeng'were magega nomogati nebimate. Abrahamu agokora gento ki eke? Agatigara ogwencheria obogima nomokungu omonene oborokwo ng'aki? Obisasa. Obisasa. Bono ekero tata ebimache biarenge ekerandi biaerire, ekero biaerire manya. Kareria omwana oye nse, nse y'egetutu. Erio akagenda, agaikaransa arake ase obware bw'okoruta omogwe. Eh, ekiagera nigo atebete, Tinkorora mwana one ase ekero ebimancha biakora gento ki? Bono ba Nyasae gaki tiga mbatebie ase amariga amanene, amaene amache bono konyora abana b'enkoro bakonywa bono moroche buna aitekire iga gaki korwa ekoroche gaki. Abaibori bonsi gokuga iga moroche ng'a namache aitegete gaki. Moroche ng'a namache aitegete gaki. Omanye gocha amatanga ayio osoe kobeka eriogi, osoe kobeka eriogi ekero ekwaya ere motu egotera ng'a konyunyunta namore ng'a tari amatuko amange iga amatanga iga ng'a korora mbuya bono kwamotiga bono amakong'u aye bono rero bono bono iga. Iga, iga. Abang'ina baminto, Omonene abarorere amaabera gaki. Mbuya nkogokubia ng'aki amaene aya nekorera gaki. Tokorigereria nonya na omotwe, nonya na obosio buna bwachakire gokana bwesike gaki. Bosio. Bwacha bogokana boka ng'aki? Emiaka ya kare. Abana baminto, emiaka omonto aye akomenya ase obogima obo, nsemente, Nyasae tare gototiga tokobuna abanto abariri. Miaka sabini, omwana ominto, soma director, bono korwa sabini, chaka korusana my friend, omotebe ng'a gwaikire ninki mwaka, gwaikire ninki igoro Jose got something, eh? Nyasae tari moriri iga atotige tokobuna amachara 70, agateba omonto karateme, Ase engencho y'okoria omongo ne chindagera chiaye aikere enka. Tamanini, tamanini, tamanini. Igo onye kore nse akore sigisi, manya yatigaire ikomi togotindeke. Yakonya gotogotindokerera igoro mono gotorunya nyuma. Aye gaki tiga karatiga ng'aki, ase engencho y'okomenta kana kwerire gaki Omonene natotige tomenye 70, egekora nere oteba. Bono onye kore 60, aye manya ng'aki 10 years coming. Lakini kwanyora mpaka oyore 60, manya goteba ng'a abanto baminto, chinguru mono, ing'a mbakorere 70, 70, 70. Ore chinguru otokorere kore 70, inche ntebe ki? Inche, inche ntebe ki? Onye kore ne chinguru tamanini, igo buna ogotacha tamanini ng'a ka obe aye ekoba ogochia gokokora moyo gwatebia Omonene ng'aki, gaki Omonene mbuya mono gaki, intogwani. Naende kogoika itato, bobe gaki, naende kwamara karibu, naende goika itato. Yaani kwana kogenda igo, kwana kogenda igo, omoerio gwatwekera are. Nyasae nakonyete ongoro kulingana ne programu nayegwa, amelala akiwa na miaka sabini na miwili, Tata Nyasae oito abakwe ase obogima omoya. Gokorora nomokori, tarachiesa nense, nense nechiese naye, omoerio ntorore ng'a okobua. Ebinto mbire obwenerete gwetanga, emiaka kayagendire, esike naye, abana bamenye ng'a tata okwanire, abana bamenye ng'a mama okorire gento kende, okwanire. Tiga kobera emiaka tamanini kogobiefu buna omonto bwe emiaka 22. Bono buna inche inde 35, igo oigwete omwesemo omogambi oyo genda ntiga chiroche manye go 35. 35 naende buna kobori ndamanye ng'a otakondorera amabera ikomi iga, ndatebi abagaka bechoke, ng'ike ite, ndarore. Inde 35. Igo 35 noruche ng'a nkorabera ande. Eh. Ekero Nyasae aendete tari ase ogokora ekeke, gatebire otebi, Nainche nabo nkona koborua Omonene, emiaka gwatoete, naye bweka kwanyepimete, onye nkonyeng'ite, lakini naende tontiga mono, gekora ndabase koreta obonyinyieri na gochanda abanto bao. Okonyora naikire ase baiti iga ee, oche koyenyeita pu iga, ntimoke ng'ora, amauga akorete gento ki? Tari buya. Inde tochande abanto, kobogori kore gochia isiko, kobogori kore gochia nyomba, Okorageria tori, ogosibia tori, ogotinyia tori. Abang'ina aba nainwe iga bari bwango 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 magokora bwango bwango. Igo tindateba nkorara ore. Nyasae otebire, onye koreete, kana gotebia Omonene, onchorere chinchera chiago. Nabo to bono oroche rende naye nintagotabokia. Igo Omonene agateba, Abrahamu agatigara ogwenchori, mokungu agatigara okorera ase erooro, buna abana aba batigaire ase erooro. Baba kora. Ekero aikaransete amorigereretie. Kera omokungu oyio aisaranse arigereretie omwana oye, Gaaka eriogi riaye. Gaaka eriogi riaye, Akarera. akarera. Nyasae akaigwa Nyasae akaigwa ogosaba, Na omomalaika na omomalaika o Nyasae akarangeria Hagari korwa igoro, akamoboria, Hagari, inki okorera? Bana baminto, eri nario risuari tware gotigera abana b'ongoro. Ata sauti mbinguni nerigereretie okorara kwa nyoko na iso. Igoro nkoborie ere, Abana bango, inki mokorera? Omomalaika o Nyasae akaboria Hagari kare ase erooro ase rigwe nomogaka oye, Inki okorera? Mwoboa, Mwoboa, ekiagera Nyasae oigure ekiagera Omonene oigure. okorera kw'omwana. Mbarenge bare goteba ng'a abana b'ongoro timwoboa, Nyasae oigure okorera kwaino more ase eseransa. Buna abakusae. Mungu amesikia kilio chao. Alafu gwansera naende. Imoka oimokie omwana. Imoka oimokie omwana. Omobwate koboko Omobwate koboko kwao. Rarate, rarate. Agatebia Hagari, Ribaga ri'okona kobembera na korera, mwana ki otigire? Imoka oimokie omwana korera. Mosubati oria bw'omwenga ng'ai are? Ng'ai omosubati bw'omwenga are? Where are you? Mosubati bw'omwenga? My good Lord of heaven. Igo nkorandia abanto batari inse aba? Gaki. Ng'ai bw'omwenga are? Eh? Okay, ng'ai mogacha emchera? Mwacha emchera eyio? Jesus Christ of Nazareth. Urukarere. Nki gose are gotugusaranzera aria? Inche buna ande bamorete iga gaki. Gose. Ndangereria ngo mokomwenga asa. Egekora ntagete gosaba. Gosaba nabo tware gotebia amang'ana ng'aki Omonene abarende. Gaki abana baminto ng'aki rende naende baraigwe aaria baka baba mong'ere kerogo baba mong'ere kerogo mong'ere kerogo ng'ai James are ng'ai James are James ni John karibu hapa bang'ere kerogo ga bang'ere kerogo baba have a seat there saransa hapo James saransa buketi hapo Ndange nimokomwenga kamoranche. Thank you so much. Erio omomalaika akaboria Hagari kare ase erooro, Inki okorera? Rise up, bogoria omwana ase okoboko kwang'o kwao, gekora Nyasae oigure ogosaba kwang'o kw'okorera kwao. Abana baminto, na inche ntagete kobwatana amo nainwe ase ogoteebia James amo nomokungu oye otigaire ase omochie oyo, mbabaise korera, baimokie abana Nyasae abaire ase amaboko abo, Nyasae naigwe ekerero kiabo. Mogoteba amina? Nyasae naigwe ekerero kiabo? Kiabo. Imokia omwana, imokia omwana. Inki gekaba baba? Naki nimokore abe egesaku ekenene. Nimokore abe egesaku ekenene. Mwana ki? Nyasae agateba Hagari, Aa, Ishmaeli nakorwe abe egesaku ekenene, nonya Abrahamu akorire gento ki? Omoseri. Abana ba ba James, abana ba omwenka, mbakorwe egesaku ekenene, nenka y'omogaka oyo genda egenderere gokwaneka. Kamoramosemerie ororia oyo, Nyasae. Bagende ekanisa, ase ng'ina are kogenda, ase ise are kogenda, basasime ororia oyo, basasime Nyasae. Oyo nere omomura omonene, mong'ere ekerogo. Aisaranse korwa moino. Baba nagosorora. Obogorie abana bamino aba gwatigaire. Obogorie abana Nyasae akobakonyire korwa chinda chiaino iga. Obe ero omosemeria omonene, onye Omonene oigwete ekerero ki'Hagari, ekero omogaka amoseriri, naigwe ekerero kiaino, abana baino mbakine. Erieta ri'Omonene ndigenderere kobakwa ase inche. Inagosorora baba, obogorie abana bamino ase amaboko, obeke amache monwe, otenenie egesaku, Nyasae namanyete noo okonyuomwa, Nyasae namanyete buna arakorende. Nyasae namanyete buna arasesenie abana barure enda yao, korakonye ekenyoro eke na abana gwatigeirwe rinde ribaga mono. Mungu atawabariki. Eng'ana y'omoerio, James ominto, tindamanya gose ngochiokanie ekanisa my friend and my brother in Christ, lakini onye tori gochi, nagosoroire okorara gwa iso kobe turning point. Oirane ekanisa, osasime Nyasae, aande onsi pi ogwechandera ase obogima obo, Nyasae nagoichorerie. Oirane ekanisa omwana ominto osasime Nyasae. Mobere ase ekanisa y'Omonene. Egekogera Omonene oigure okorera kwane kwaino. Gaki tiga nkore iga, tiga nkore iga, Abai Abaifilipi eyemo 23. Gaki tiga nkore roho. Abaifilipi eyemo fungu lake la ishirini na mbili, la ishirini na tatu. Kitabu cha Waifilipi, Waifilipi sura ya kwanza mstari wake wa ishirini na tatu. Naki egoteba gose? Abaifilipi eyemo 23. Naki egoteba? Abaifilipi eyemo ishirini na tatu. Kare. Nimigire mono. Nimigire mono ase egatagati y'amang'ana aya arenga abere. Igwa abana ba Nyasae, Paulo nigo agoteba, Namigire mono ase egatagati y'amang'ana arenga abere. Gaki tiga naraborie, abagaaka baminto abairi baito na abasani more para rogoro, inwe gose momigire ase obogima obo? Onye momigire kora iga, kora iga iga onye momigire. Ee tata nabarabwo mbamigire. Tiga ngondahabori gochia moino inwe momigire buna Paulo amigire ere ase obogima gose nomuya more. Barenge bagoteba ng'a ntomigire gaki. Gocha ase aye mobe ebinto bikare. Aba baisaransete ase eema including omogambi baba. Naye nomigire tata omogambi? Naye nomigire? Bono simomigire. Y'amaene nonya inche nimigire, nonya inche nimigire egutu ki'amaate. Inwe momigire gose timomigire? Nainwe momigire? Abana baminto aba batigirwe mbamigire aba? Mbamigire? Nimigire, nobeke etaai my friend, nomigire gochia obe senior counsel. Nomigire, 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 nomigire. Lakini iga agoteba lakini, bora baba, lakini okogania kwane nigo kore ng'a ng'ende komenya amo na Kristo. Mogoteba amina? Gaki nonye bamigire, mware kobasabera ng'a okogania kwabo kobe ng'a bwango mono bagende komenya na Kristo ase amakori ata barenge bakobaganeria. Get the point, take a step forward.